Empai buka gym. Ditu dah pukul ka pukul semilan empai buka. Ka ngadu ke keluar. Nyo betaun tu enda gaga. Betaun. Betaun enda gaga mu. Bisi tiga neh. Lama meh gym. Legi enda ulih enda tumu legi mayuh orang. Nampit kitai nya bisi telaku. Baru datai. Ne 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 lagi dulu. Manah. Ke merah-merah ya. Ngai ko nanya. Nya meh. Minta ge nya. Nya. San san san. Si san si. Udah tahir. Buah-buah ini sangat bagus. Dia macam treatment. Dia kamu habis cuci rambut, oh, kamu kasih kering sikit lah. Tapi Cerita je. Dia macam simpan minyak saja. Simpan ujung saja. Kamu simpan dia, dia memang rasa itu ujung sangat kuat lembut. Macam Jadi jelung saya. Apa aku dah. Ada tenaga ke. Paran aku ke makai lo. Baru ni nyau bapa bang ni. Bapa di nyau. Ni pula mat. Tiga dek nyau tadi. Makai, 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 makai. Kita dah dapat imuk. Kita cabai punya muk. Makai, makai, makai. Kongsi sepinggai je mah. Bukan pinggai ke beli punya tu. Ada. Hapau. Cabai, cabai. Ya. gue. Enti ba utai enda terang enda nentu peda colour geng nya. Okey baru ni baru dah datai ba kapal ditu. Pengudah makai tadi terus pulai tuai ahi tu ngangat ngangat tu. Kurang peda colour iya enti utai enda terang. Emm cina kedai nya madeh anang kelalu terang ku iya enda ngam. Jadi iya enda asuh kelalu terang tep keto ne kita chelum meh kan. Lagi enti ku agai pencahayaan, pencahayaan agai te terang te tampak ne weh. Aaa baru iya bisi keluar colour iya. Aaa ti panca mata panas baru colour iya bisi keluar. Ku iya madah ka aku nya. Enti nitih aku tadi keterang nya ka aku anang ku iya enda ngam mua dek. Mending kitai harus mending ke jaku ba kerja silun iya lebih nemu agi. Eh mih bingkuk. Beli minyak ku tadi 28. Aku ngaga buk nah kala tempat bukai. Sekumbang ku udah ngala jeep nya dia belama ku ngaga buk. Jampat bisi mudah sereta manah. Okay. Nah. Hmm. Nya, nya kipas. Tiga hari anang basu. Ku iya madah. Tiga hari anang basu. Iya amat. Kini? Siput yang asa, endo asa jual ngagai. Isan kira ngambi umang.